Yict n ccaɛir, neɣ yict umedyaz, aɣ iqlif ubrid-nnes di tikli, di tira n tmedyazt. Isem-nnes, mreḥba s Mass Brahim Ḥemduni, azul fell-ak Mass Brahim. Azul fell-ak, azul fell-ak, Mass Ɛebderraḥim. Azul fell-awen akk, Ɛebderreḥman, azul fell-awen akk ma tellam. Azul i wid aɣ-d-ismuzguten akk lawan-a. S-iniɣ, ncallah ad nili d inebgawen fessusen fell-awen. Ncallah, nessaram, d ayen nessaram. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Brahim. Ini-aɣ, amek i tebdiḍ di lektibt, neɣ di tira n tmedyazt? Tira n tmedyazt, nekkini bdiɣ deg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ ketbeɣ tamedyazt. D acu, ur tt-uriɣ ara, ur tt-qɛideɣ ara akkagi d iḍrisen, neɣ ttaǧǧaɣ-ten akken d les feuilles. Umbeɛd, ussan-agi ineggura, bɣiɣ ad d-sufɣeɣ, ad ferneɣ isefra i xedmeɣ, akken ad ten-id-sufɣeɣ d iḍrisen. D'ailleurs, aql-i tura swejdeɣ-d sin. Yiwen semmaɣ-as Tiɣri n umdan. Yeɛni mazal bac ad yeffeɣ Mazal, ncallah, aql-aɣ mazal nettnadi ɣef win, nettnadi les éditeurs. Yiwen semmaɣ-as Tiɣri n umdan, deg-s 62 isefra. Yiwen semmaɣ-as Tizi n lḥif, deg-s 89 n isefra. 89, donc, wigad-agi. Lmawaḍiɛ i llan kettbet fell-asen mliḥ. Nekkini, ma akken, la réponse, la question, sswal-agi-inek. Qqareɣ-as amedyaz ma yessefru, d allaɣ i yebɣa ad yeṣfu, d lɣim i s-d-wwint wallen. Akkid netta yettḥulfu. Yal tamsalt ma d-tennunfu, ad tt-yerfed gar ifassen. Tiṭ tẓerr, ul yettḥussu, allaɣ iger-d asefru, yettdawi leǧruḥ yeffren. Maɛnta, ur ttruḥuɣ ara ad ketbeɣ direct. Ay d-tiniḍ tura kteb-iyi-d asefru, zemreɣ ara ad k-d-ketbeɣ asefru. Lazem ad d-yas weḥd-s, yeɛni. Lazem ad d-yas weḥd-s, netta d lwaqeɛ. Ayen i ttwaliɣ, ayen i ttwaliɣ zdat-i, ayen i ttɛiciɣ, swa fell-i neɣ f lɛibad nniḍen, ɣef winnat, ketbeɣ fell-asen. Yettas-d weḥd-s, kan akka, c'est des inspirations qui viennent tout seuls. Ur zmireɣ ara ad ketbeɣ, ad xdireɣ un sujet. Leɛmer i xdireɣ un sujet. Bṣeḥ, Mass Brahim, neẓra labas n imedyazen, ad k-yekteb, mumkin ad k-yini ḥemmleɣ ad ketbeɣ f lmewḍuɛ lflani. Mumkin thème lflani, iḥemmel ad yekteb fell-as, yeɛni yettaf iman-nnes, yettaf awalen, yettaf imeslayen. Nekkini ttwaliɣ autrement. Amedyaz, ur cukkeɣ ara yezmer ad yexḍir bac ara yekteb. Amedyaz. Lḥaǧa din teshel-as, yeshel-as i lektib. Non, mačči yeshel-as. Ulac tamedyazt tewɛer i lektiba neɣ teshel. Tamedyazt ma tusa-d deg wul, ma tusa-d d l'inspiration, ma tḥusseḍ s-is, ad d-teffeɣ telha, ad tesɛu une forme de magie siḥriya. Ma tketbeḍ, keččini i yebɣan ad tt-tketbeḍ, sima qqaren-as tteklif, s taɛrabt qqaren-as tteklif. Ad d-asen lehdur. Matalan, yeɛni, ma texṣa kuc, ur tettaweḍ ara, ur tettaweḍ ara ar wul. Amedya yellan xṣa kuc, matalan, yict lɣerz-nni i yeǧǧan, as-yas lektibt mumkin f tayri, as-tas, Ayɣer i yekteb f tayri? Xaṭer leḥsab leɛmer-is. Leḥsab leɛmer-is. Imar-nni, yettḥussu kan i tayri. Ayen nniḍen mazal ur yekcim ara iɣeblan n ddunit, mazal ur twit ara. Ta lḥaǧa yellan hedreɣ. Mazal ur twiten ara leḥyuḍ. Donc, yekteb ayen mu yettḥussu. Amedyaz, ma yekteb-d f ayen mu iḥuss ara, ur d-yeffeɣ ara usefru d lɛali-t, ur d-yeffeɣ ara yelha, yeqɛed, yewqem, am akken i ilaq ad yeffeɣ. Tanemmirt. Mata ɣ-n-txeyyreḍ ass-ayi? Ass-ayi, bon, ad s-xedmeɣ yiwen d amedyaz ula d netta, isem-is, d ayawi, isem-is Mekɛuc Lewnis, ad s-ssiwḍeɣ sslam, atan deg lɣerb i yella, yenna-yi-d leɛnaya-k a xali, zwir deg wagina. Asefru. Nniɣ-as, qqareɣ-as, aha ay ixef-iw. Aha ay ixef-iw sefru. Nniɣ-as, aha ay ixef-iw sefru, almi t-id d asaru, ssiɣzef-it. Atan ɣur-k ustilu, s lḥerf i k-yehwa ad yaru, tessefhem-it. Ttxil-k kečč ay aḍu, si Bgayet ar Tizi Wezzu, zzuzer-it. Mačči ɣef uṣurdi nteddu, neɣ d isem ara nebnu ma nekteb-it. Ur ssenqas ur rennu, s wallaɣ qbel ad t-naru, ɣur-k wzen-it. Win t-yebɣan, ad as-yecfu, ma d wayeḍ, Rebbi ad s-yeɛfu, si zik nessen-it. Ata iteddu-d unebdu, neẓra-t fell-aɣ ad yeḥmu, xas heggi-t. Mačči d leḥrir ad t-nessu, neɣ d taḍuṭ ara nefsu ma nqubel-it. Win yesɛan kra deg usaku, d lweqt fell-as ad yedlu, in-as dehn-it. Mačči d nnda ɣ-d-yehdu, neɣ d ccix ad aɣ-yedɛu ma nxulef-it. Ɣef uzref-nneɣ i nteddu. Ulac lxuf d ukukru ma nḍelb-it. Ma nebɣa ṣṣaba ad telhu, ɣef yiwen ufus ara neddu. Abrid nessen-it. Wagi, isem-is asefru. Atan di lxaṭer-ik a Lewnis. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D lxaṭer n umedyaz nniḍen ameqqran, ameqqran n taddart-nneɣ, daɣen isem-is Hend Mulud, ad slimeɣ fell-as. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Brahim. Ur ẓriɣ ma yella mani tcarkeḍ lmihrajanat, nniɣ. Curkeɣ yiwet tikkelt lmihrajan, ẓriɣ belli c'est pas, ad d-iniɣ ṣṣeḥ. Nekk ur ḥemmleɣ ara, ttnadiɣ ad bnuɣ isem, akken ad iliɣ d ccaɛir meɛrufen, mi walaɣ c'est pas sérieux, curkeɣ yiwet kan. Ẓriɣ, ismu, wala jebdeɣ iman-iw, ur ttcarakeɣ ara deg lmihrajanat. Bṣeḥ bac mačči yiwen bac ad yini ad yekteb isem-is. Bṣeḥ bac yudan ad ssnen, balak ad ḥwaǧen. Bac ad ssnen, bon, nekkini tura xeddmeɣ ttawil n unat, xeddmeɣ s ttawil n Facebook, YouTube. Win yebɣan ad iwali ayen i ketbeɣ, yezmer ad yekcem YouTube, ad yekteb Brahim Aḥemduni, ad yaf quelques vidéos. Ad isel tamedyazt i ketbeɣ, ad tt-yaf tekteb. Ma llan ifennanen, agla mumkin ṭelben isefra-inem, s lexṣuṣ ma yella ad nesmekti belli cekk d baba-s n yict ufennan, akken netta, Nassim Azwaw. Nekkini d baba-s ufennan Nassim Azwaw. Le premier, l'album amezwaru i d-yessufeɣ deg-s setta, d nekk akk i sen-iketben i setta. D'ailleurs, sin ɛeddan-d, yexdem-iten s des clips. Yiwen isem-is Yemma, yiwen isem-is Lɣerba. Akken ixdeɛ Rebbi lɣerba. C'est des clips i ixedmen. Acu xedmen-as f yemma-s, ur xedmen-as f baba-s, akken? Ha? Non, parce que winna ketbeɣ-t ɣef yemma nekkini. Winna taqsiṭ ɣef yemma nekkini, ketbeɣ-t parce que c'est une histoire réelle. Ce n'est pas inventé, donc ḥkiɣ-d ayen yellan dinna, c'est pour ça qu'il a touché tout le monde. Même deg Fransa, Berber, deg la télévision Fransa tamaziɣt, il a eu deuxième place après celui d'Ayt Mengellat. Donc, Ayt Mengellat, c'est un d ameqqran. Il a eu parmi les 10 premiers clips de l'année, il est classé deuxième. Yemma, il est classé premier pendant 5 mois de l'émission Top Channel TV4. Il était classé premier pendant 5 mois. Il a fait vraiment un grand. Est-ce que tewjdeḍ, ncallah, l'album yict? Swejdeɣ-as, netta ma yebɣa ad iɣenni, atah, kulci yewjed. Swejdeɣ-as, ketbeɣ-as même s tcawit, ketbeɣ-as A gma ya Cawi, c'est une chanson nekk i tt-iketben, iɣenna-tt déjà, A gma ya Cawi, tesliḍ-as. Ketbeɣ-as, wisem-is, Leqbayel w Ccawiya, redd balek ma tqulc idlal. Leqbayel w Ccawiya, wagi c'est un nouveau clip-ines. Mazal ur d-yerkec. Il a été enregistré en France. Et xedmen-as akka les démonstrations dans quelques soirées. Mais mazal ur d-yeffiɣ ara sur le marché. Ad nwella ɣer kra n yislan ɣer asefru-nni. Asefru-nni, ad wen-d-rnuɣ dagi kan, ad wen-d-nejbed dagi kan. Semḥut-iyi kan, wagi. Uriɣ-ak-n s tmaziɣt. Uriɣ-ak-n s tmaziɣt. Uriɣ-ak-n s tmaziɣt, a mmi err-iyi-d kan s tayla-w. Nekk ur bɣiɣ tarumit, ma d tayeḍ mačči d ayla-w. Baba-k yeṭṭef di tneṣlit. Baba-k yeṭṭef di tneṣlit, s tmaziɣt i yessefraw. Ur ḥeqqer a mmi tamaziɣt, tefka-d acḥal d amusnaw. Seg wasmi tebda ddunit, ɣef tudert-ik tettemseččaw. Mazal tebded tigejdit, tesseɣḍel acḥal d aɛdaw. Yuzzel yidim n tmaziɣt, ar ass-a mazal yekkaw. Yettqiṭṭir tiqit tiqit, d lebda texṣer tegnaw. Aẓar n tmaziɣt yeswi-t, yefka-d afurk azegzaw. Cnu a mmi s tmaziɣt, err-as tili i uɛdaw. Ṣṣut-is i leǧnas ssufeɣ-it, ssufeɣ-it, ṣṣut-ik ḥlaw. Udem-is i tmura ssken-it, ssken-asen awraɣ d azegzaw. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant, Mass Ibrahim Ḥemduni. Ini-aɣ lektab melmi ad d-irkeb, ncallah? Wallahi, ur zmireɣ ara ad k-d-fkeɣ une date, parce que ar tura ur ufiɣ ara une maison d'édition ara t-id-yessufɣen. Ar tura, walaɣ contactiɣ d yiwet la maison kan, ceggɛeɣ-as par email, yenna-yi-d ur nesɛi ara lweqt. Donc, mazal, aql-i ttnadiɣ, win yella, aql-iten sellen-aɣ-d. Rni-aneɣ-d asefru aneggaru, xeyr-aneɣ-d. Ad k-d-rnuɣ yiwen asefru, semmaɣ-as A yemma. Nniɣ-ak wejdihen, nniɣ-ak wejdihen zdat. Aṭas i yellan, aṭas i yellan. Bon, ad k-t-id-ɣreɣ, c'est parce que normalement mazal-it deg uqerruy. Ɛla bali txeyyreḍ asefru. Mazal-it deg uqerruy-iw. A yemma, a yemma yebɛed umecwar. Yebɛed wansi d-tekkiḍ. Di leqrun i d-tgiḍ aẓar. Di leqrun i d-tgiḍ aẓar. Ulac tin umi ur tecfiḍ. Deg yiḍ, deg wass, kemm d, deg yiḍ, deg wass, iruḥ-iyi. Ɛerqay, ɛerqay, maɛlic, maɛlic. Maɛlic, ini-d yiwen, ini-d yiwen, xlaṣ. Bon, s zzerba. Ma ulac, xlaṣ, xlaṣ. Wejdihen, wejdihen. Tamedyazt, voilà. Bon, aya, wagi yella dagi. Ur kem-xḍareɣ, wagi d lǧawab i ssual-inek amezwaru. Ur kem-xḍareɣ d ccɣel-iw, mačči d s lebɣi-w i d-bdiɣ yid-m amecwar. Temɣiḍ-d weḥd-m deg yixef-iw, mačči d s ufus-iw i nezreɛ yes ad yeqqar. Tenniḍ ddu di lebɣi-w, teɣliḍ deg irebbi-w, mezwiɣ-kem fell-i d lɛar. Terriḍ-iyi-d inig lweqt-iw, meqqer ccɣel-iw, abrid d-neṭṭef iwɛer. Regglen fell-i leḥbab-iw, ula d atmaten-iw, ɛuyreɣ-ten meẓẓi meqqer. Kkseɣ-as lebɣi wul-iw, ula d iman-iw, yeqqar i nekk acuɣer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xlaṣ, tanemmirt-nnek, barak Llahu fik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant. Ay imdukal, acu werɛad nettkemmal gar-aneɣ di tedwilt-aya n Mreḥba, f uneggaru ɣer-neɣ yict n ufennan, mseḥwren lklip-aya.